Ein Dysgwyr Disglair. Sian Arwel fy'n sgwrsio fo Pat Borlace o gangen Llandegfan am ei siwrne ddysgur Gymraeg. Gwnaeth Roger fy nŵr a minnau symud i Gymru helpu'n wirion oedd yn mynd i ysgol leol. Ar ben hynny, roeddem eisiau dod yn rhan o'r gymdeithas yn Llandegfan. Roeddem yn gwybod fod yr iaith yn rhywbeth pwysig i bobl Cymru, ac felly bu hynny'n sbardun i ddysgu Cymraeg. Mi wnes i ddechrau mewn dosbarth yn Prifysgol Bangor. Cefais diwtor ardderchog gan ei bod yn defnyddio llawer o wahanol gyfryngau. Dwi'n cofio dysgu am bobl enwog Cymru. Roedden nhw'n dysgu'r iaith, y diwylliant a hanes ar yr un pryd, y pecyn cyfan. Dechreuais tua 10 mlynedd yn ôl a bym gyda popeth Cymraeg. Cwmni yn dysgu trwy lawer o ddilliau arloesol. Roedd yn mwynhau'n arw dysgu mewn grŵp. Dwi'n hapus o fod yn aelod o Merched y Wawr yn Llandegfan. Roedd yn anodd ar y dechrau, ond roedd pawb yn gyfeillgar ac yn siarad yn ara deg. Roedd grŵp Cymdeithas Bro Llandegfan hefyd cyn Covid, ac roeddwn yn cael y cyfle i ddysgu mwy am y diwylliant trwy fod yn aelod o'r grŵp a helpu gyda gweini paned o de. Dechreuais fynd i'r gwasanaeth Cymraeg yn Eglwys Sant Tegfan, a byddwn hefyd yn mynd i rai o gapeli'r ardal. Bym 2 waith mewn cwrs preswyl yn Ansgwrtheun, a cham fy mod yn siarad Cymraeg drwy'r dydd, roeddwn yn dechrau meddwl yn Gymraeg. Erbyn hyn, rwy'n gallu siarad Cymraeg yn naturiol ac yn dod i ddysgu geiriau newydd ac ehangu fy neirfa. Un o fy hoff eiriau bendigedig, oherwydd dyma'r gair sy'n dod i'r meddwl wrth edrych drwy'r ffenest ar fynyddoedd Eryri. Flynyddoedd yn ôl byddwn nhw'n mynd i fore coffi pan nad y sgwrs yn Porthaethwy, ond pan ddaeth y cyllid i gynnal hwnnw i ben, fe anogwyd ni ymuno gyda grŵp arall. Cefais wybod fod yna un wedi cychwyn yn Llandegfan ac fe'i ymuno gyda'n cymydog. Gwrandoeddwn ar y cychwyn, ond ymhen dipyn, gyfynais am gael bwrdd ymarfer Cymraeg, ac mae hwnnw'n dal i fynd a pobl yn dod o'r Fali, Benllech a Llanddonna yn hyd ar rhai o'r pentref bob wythnos. Mae fy ffrind yn fy helpu gan siarad Cymraeg dros banad o goffi bob wythnos. Erbyn hyn, rwy'n ddigon hyderus i gynnal sgwrs yn y Gymraeg, ac mae wastad rhywun yn barod i roi'r termau a geiriau cywir o stadwydd yn siŵr. Dwi'n teimlo bod hi'n fwy o ran o'r gymuned erbyn hyn. Pan wyf yn mynd i'r pwll nofio yn Llangefni, rwy'n siarad Cymraeg ac yn teimlo mod i wedi croesi'r bont. Dwi'n dal i siarad Cymraeg gyda'r wirion pan maent yn dod atom i aros. Rydym hefyd yn danfod negeseuon testun i'n gilydd. Rwyf wedi darfod mynychu dosbarthiadau, ond yn dal ati i ddysgu Cymraeg. Mae Roger yn mwynhau edrych ar rownd a rownd, ac yn rhan o'r tîm Cymraeg agor y llyfr, sy'n cynnal yr rhaglen ar Zoom i ysgolion Llandegfan a Llambed Goch. Dwi'n dal ati trwy wrando ar raglenni Radio Cymru, darllen newyddion Cymraeg ar Cymru Fyw, a darllen nofelau wedi sgwennu mewn iaith lafar. Pan oeddwn yn astudio'r Gymraeg, byddai awdur llyfr yn dod atom weithiau a byddai hynny'n ddifyr iawn. Byddaf yn deffro bob bore wrando ar y newyddion Cymraeg ac yn mwynhau gwrando ar emynau'r fore Sul. Mae'n anoddach darllen Cymraeg ffurfiol a dyna pam rwy'n mwynhau'r llyfrau mewn iaith lafar. Mae dysgu Cymraeg wedi agor drysau ac rwy'n gallu profi diwylliant 2 fyd.